Phung kaham jotono no hai hai lamsok pira tei kaisa kwtal vlog o. Phung achi chire ekdom sal thanda kwchang sere sere hai phano kutrok to chumya kwchang phano soijo khai tongo no. Aya thamwi barkha. Hinkhe tabuk sare soita tamwi tongo, bo hwnkhe ponchayat bus o mai chaui thang paikha, rona rwkha station o thangkha Aguli thana bagwi. Ani mama khe yango bini pi song bai, bini nana song bai, bini dada song bai. Hinkhe mamwi hinkhe ma loti songwi rwkha bo, hinkhe takhe phantok bwtwi song lai rano. Yango mai songkha, bo tini phungo thana hinwi ma swkang swkang bachai songwi rikha, yang khe loti mui borok songwi rikha eko. Obono seui tabuk oro ang phantok bwtwi khainai. Ye raha phantok, isko boti kar dete hain. Oro khe miyani gudok tongo. Phantok eko berem twi khainai mani mwswk hwnkhe chini oro khakmani obo tabuk. Ayang dige o bwthai nukma nai nai gana to tongkho. Abo khagwi nai, abo sohok khainai, bang suru suru khainai, bwrwm bwtwi khai rwnai. Oro thaichik abo agini hai khe phantok hamya tabuk. Kolai bwthai. Ye raha. Ye raha. Ye. Tei borok nukma hai wngkha mo. Are chikon khe chikon. Torya jat sabo. Khakbai ma hai. Tinta mankha. Taitok koroi. Hinkhe obono o jaga o ri sinai ta dalogwi. Ani phantok boksai rijak eko, phantok rok ri baikha, haiphano suti rijak eko, tei kisa bwtwi komigwi thangma jigo thung. Hinkhe yang obo khe dalogwi tongo ani mamani bagwi. Lakti khe yango tok bukur sokna nai tongo, miya o Jitendra bono mwnai hinwi maya nangwi kwlangmani pho. Tok bukur sogwi tongo bo khe. Eko masani bukur kwlang thangjak, phuijak chwngna hwn tongmale phuijak ya siko. Hinkhe abono phuinani bagwi lakti yango ready khai tongo, horok mwchwngwi. Yang khe ang khai mui songwi tongo. Hinkhe bong tom tom ukologo o bihik bwsaini bumung swijak ti SNM bihik bwsaini mung. Bihikni hinkhe S bai bwsai khe M bai ta. Wa number number rijak eko je nangnai number o call khaibaidi. O aro suru se hinda. Hai bo bwrwino man sorman di ta. Puila ka darja rw ta am bagwino. SNM. Songma kya takhai tokoma bo sok paikha eko tokoma sok painai chana muchung hwnwi cha muthungkha. Chaichung to gumori. Om suri suri. Takhai ma mosra twi songro thanai tongo eko. Bini risa niya sutili ang ko rabwi rwkha ta, ta hwn bwkhanai. Tam omo tam jing kamo khe tongmani ri bara no. Aro kutini. Aro kutini risa rapho. Hwnkhe ma khe tabuk mosra twi sor thanai tongo, ang bagwi bini obo rabjak ba, ako bajak ba, rabjak akujak ba twlangwi tongo, khu kormani. Bwa, omo hai khe rabdi hinta, maga nang khe nwng tabuk bwswk sansinai bono. Bwrwi rabo bo, mane oro kisa kisa khe naha ta na disa. Mai sok khuya kubla ang bo cha nang rwjak. Mai se nyar gana ko khuya pa nang cha nangjak. Yakti khe gurbo thana po ma khe ta mosa twi sor thana yo, ang bagwi mai se nyar lagen mai khuya thani tokma phainai glass thaisa cha nangjak. Haiphano chai, mai chai mama rok sini chana mama. Bo khe bini chokoi songwi mai chakha, khobri chakha po matro. Hwnkhe jotono ani vlog no paithak jora nai tongbaidi. Tabuk khe lakti songbo phaibai khe tai ang bo tukui nai. Ang bo tukui paikha, lakti songbo phaikha, hwnkhe chwraino hwnkhe tuku rwliya, kongroi wngwi tongo bo, hwnkhe tai tini sal bo thanda, haichugwi tongo, achou, achou hwnwi, ang bo kongroi no haiphano ang tukui nakha, bokhorok sui nakha, bokhorok moila wngkha hwnwi nai, khwna emni se moila wngthai. Khe tabuk dipor ni mai twi chawi nai monu thanglainai. Tak tamwi tongo 1:56. Hwnkhe tak dipor ni mai chawi lakhi tukukha hwnkhe monu thanglainai, bai bo thana hwnmani thathangno sidu. Thanglainai chini je nangmani manwi rok joto list khai tongni bai jaga borok paibainai. Khanani bagwi ready. Wansuk tongo, bwtwi khe tam khainai khe khana. Saringni flight si phungo thangna hinwi wansuk tongo, bai song oro thangna hinwi tongo. Bai song oro thangwi nogo dada se tlangnai, bongor da sernai khe. Mui bo nogo da song tlangnai khe bongor thangwi songwi nai khe wngwi tongo ta. Mane aro bo song mano, oro bo song, oro song khai sumui thano. Hwnkhe aro song khe buinogo bejal rok. Hai diba no, hai phano kunu to hwnye borok to kunu song paidi no hwnwi hinai. Hai phano buino kosto rwna muchungya ta. Takhai lakti song masi tongo, hwnkhe ko bwsai bo sok paikha. Bini gari kisa harbek nang tei masa huma mar tiya kina aswk khe jotno. Yang khe nahar tongo bini totoi no. Mono thana hwnwi ongkhorlai khe ready wngwi ko bai bo sok paikha. Lakti songni gari bai thanglainai. Je khwnani bagwi je nangmani manwi khwnwi rok paibai khe na berma rok akara rok nangmani. Pen rok hwnkhe bo lama rok khika khe khikorok suri mangolo huna bagwi wipes rok. Aborok painani bagwi thangwi tongo tabuk. Tini emne bo roibar, chini yango bazar bar. Aboni bagwi phariba! Thanglai tonglaikha iko tabuk chwng park o sokpaikha, park kinaro. Watwi bo teme teme aguli watwi wasuka phu. Hai phano chini yang kha aswk bangya haino khora khori aguli khe pura kisa misa rwk khaino lom thango. Mora chomni jon se swkang lomo. Aw, aswk mura rok se na. Bai bai horo phano chor mai thungjak granai. Misi misi. Bai bai da? Bai bai da? Thani ta. Bai bai phan basi bai phan ta aje sabai ta. Bin chor kar di man pok thangkha ta. Horo kang mokol yang thango. Rat kana. Rat kana ro. Bai tam tam. Poilakha lakti bini ri chikon na hinwi dogan hapjak tabuk. Supermarket saka o. Khe parlour o phailaikha iko khwna Kolkata thana bagwi naithokna hinwi nai mokol bori sijakna phaio lakti chini lakti. Parlour o. Chini manwi rok pai pai khe iko. Tabuk khe chwng tam muitu khainai tei oino tam tam pajaknai painai thangna khe thangnai simi. Iko chini chowmein dogan bondo wngwi tini oro se ma hamla ma khailai sini. Yang khe bai waisano sarogwi ri rikha. Ayang ukuluk chanai rok se thokjak bai kheno. Sarogwi ri rimani. Lakti hinkhe borok dusarjakna hwnwi mwkhang se kholop tong sio. Bo khe singara chanaio chwng khai roti mui. Tabuk khe chwng iko kiphilai tonglaikha bazar ni. Apna hi ghar ka tom tom mil gaya. Se Jitendra tom tom phalna haman phal maliya. Hwnkhe chwng o kwkak mwkak bai tabuk nogo thanglai tonglaio. Omo bo kuno ekdike phalya wngwi chajak kha ang. Bo abo khwina bagwi se, chwngno tension na bagwi se phalna hwnwi sapaio. Chwngno bo dam khe phalya mano hwnwi ta. Kintu bo phalya hai chalak se, bo babuno hamjago phalya. Sema kwthak bo, bo borok kaham no seman bai khe jotono. Khali chuwak simi nwng ta. Hai khe thanglai thanglai ta watwi khe pura thaske wai tongo parking bwskango, parking ya abo park se. Joto yang borok joto parking hwnbaio, obo gari tonjaknai parking ya. Obo park se park. Hwnkhe park bwskango sopaijak tabuk. Watwi pura bangjak hai phano sinaro sari tongo. Hwnkhe joto nai tongbaidi. Iko sin manwi khwnwi rok bangmani baino kwbak ri rikha ulta aswk rwui nai. Da Songkor ni muitu mano sudu. Satta nungo da Songkor hai kheno. Nangya nangya hindi hindi. Porde khiklai di hinchi gari se bathagwi ri rikha. Ano opoman khai wngkha khai gari khe sok kong. Khaya khaya ekdom gari kaham, obo hai gari kaham. Bono opoman khaya. Himdi himdi ekdom gari kaham, obo hai gari kaham. Tai dunia kwswk kwrwi. O kwpal. Tuma driver. Gari bathagwi pata biri nangjaknai. Watwi bangma naibai khe de, guys. Hello, guys. Hello, guys. Watwi bangma naibai khe de. Ani yapri, ani si. Ulo bolo oino salam na are ba ka pusari de ka bachi ban. Ansin hadi ing tiru. Jara monjang bian, oh, monjang de. Monjang de, hapong kaisa ong kote. Tongo, tongo, agi chwng bai pori phuru jiranya. Jiranya wngko o school o pori phuru bwrwi rok sali kok sabai. Sabo bai. Ate hini sindel do loke. Si, sindol rok bai sa phai lama kaham. I sindol phaijak ni satra. Oh, abo de. Ang kok jagi tu ya thangmano. Sila thani tak somoi nango ko sanai rok no. Sisuka. Mamoni suka. Lila songkor khano tabuk ang. Songkorni marang tong hwnda? Marang tongo songkorni. O kwpal. O kwpal yoi, biskut rok hoibai kha kwpal yoi. No sopalaikha, mama juta kwtal ko bini nonoi pairwmani. Lakti pairo. Juta. Kalai tonglaio. Sandal kanani phwrwngmani bono. Phwrwngmani. Ang mo sandal paitongmani, ani sandal phunuk la rohola. Ani phunuk ya, nuka bo phunuk ya. Nuka. Omo dam kom khe man hwnna. Khadims ni. Hwnkhe obo khai chopol. Bini mo se basuk si si 100. Ino se 100 teka. Omo khe duita oi 500 ma rikha. Omo bahai wngjak bai khe comment khai sabai de. Ma ani yakung ba. Har bag si bili. Ding ding hula. Himla mama himla. Ding ding. Iko juta katal kaka himna ringya bo. Te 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 yang phari yang phari yang him padi. Te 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 te. Mama no juta katal bai himna rwngkha bwlasa. Ari. Yang sopa kya iko. Koboni juta mo, an ma. Nari cherai rok chamani no sanu khwai tong, a da na ano hwnwi. Abar tugui rwjaknai bono. Huh. Mosra tini bwsajwk tini mano logi nani hinwi phaijak Suchila. Omo khai chwng tini Mono bazar ni paitongmani muya no. Lakti khugui tong. Ta khibidi maganang, kwrak rok rwbai di. Packing choli tongo tabuk hwnkhe sini eko. Oi omo bisingo chain bisingo phan da sidi. E kinaro no sidi. Papaina bo lakte. Payo. Omtwi hinkhe phikungo borok bamtwi twi phan twi mankha ta. Obo khai kinaro hwnkhe. Khar mano ob twi ne bob sa kalai galak dasa. Nwng se kalaiya, chwng se kalaiya. Obo kha lakti ni bag do, obo koi obo khan bag. Buduk bara khela. Losi logro di. Phikong saya jat sor rok tong pho obo, o phona ni bag twlang thani manwi chago chago hwnwi nai. Obo twlang lai nai kha. Chala chakti ro manwi thaska. Khebo naikha bihik. Ijang bar, ijang logo. Ukuluk twi ya kalai nai. Ogana. Khaji de wngkha nayok hai khe. Abo o film rok sabni nayok rok hai khe. Abo khe pura packing rok paibai kha, paibai nai. Mui songwi tongo ang. Chicken kosa, ekdom kosa khai songwi nai. Khana twlangnani bagwi, khana horni bagwi tini horo songwi tongo. Hinkhe ani khe songwi nai tabuk tonwi rinai. Sal thanda bwla sumgwlak hai ma tongo, sumkha sumkha ta sumya khe sumya. Hinkhe iko train laikha, bo sokpaikha, tini phungo thangmani hinkhe lakti ni bwsai thangjak nahana hinwi, boyarok nahana hinwi thangjak, yang khe ang mui songwi tongo. Mosola yogwi tongo. Hinkhe ang waisa phuru rogo vlog khaiya wngmani, salsa bad wngmani, aphuru ang mani khe vlog khaijak haiphano yakar maya ta jora kwrwini bagwi, hinkhe abo ang tini phungo kaisa sari kaisa duya duya video yakar rikha tini ang. Mai rok songbai ako bainai, mai rok chakha, mai rok chabainai, thuka srapsa, ang to thuya ko, ani bwsai bai bwsa thuka, thui bacha laikha, tabuk hinkhe horni 1ta tamwi tongo, 1ta 3. Ko. 1ta 3 tamwi tongo hinkhe, ani bwsa nahari ko. Bini bachana jora ya khe khana phungai chwng train swlagwi thanglainani. Bini tongmung khe ahai. Bupha ba bachakha. Tai bisna rok khaino bisna tola o wngkha sinjo kurukara kurukara thwi maya. Kisa rokoi tongmani. Chwrai baksa chwrai bachakha hwnkhe ang bo teisa ha o phai phijak kha hwnkhe. Tak je mansak swinai ugrana pas pailangliya swijini swiwi. Hinkhe ani vlog aswk jora tini tini jotono no hor kaham bahai ma tong comment khai sabaidi, subscribe rok khaibaidi, like rok rwbaidi. Tei o jotono no haino hai hor kaham, good night. Hai borok bupha bwsani tongmung eko. Buphani yago swipo. Tamo wng tongma kwlaikha. Yang khai koi ekta pasta wngwi tongo. Ye kya ho raha hai, oro khe packing khaibaijak eko chini bag rok. Hwnkhe eko omo thaisa oro khe mairang lota mang se.